Morning teenager, nkhani ya lero ikutitenga ku South Africa. Ndipo iyi ndi nkhani ya Steve Biko. Ngati muli ndi chakumwa pafupi, inugwirani tenticheze. Steve Biko anabadwa mu chaka cha 1946 ku Eastern Cape. Anakulira banja lovutika kwambiri koma analolimbikira. Ndifaita anali wanzeru. Mu 1966 anayamba kupanga study medicine ku University of Natal. Ali kumeneko anajoina gulu lochedwa National Union of South African Students. Nde inali nthawi ija ya racial segregation, kapena ndinene kuti apartheid, imene anthu ochepa achizungu amene anali ku South Africa ndi amene amalamulira. Kulamulira kwake kwa nkhaza kwambiri, kwa tsankho. Anthu okuda samayenera kupezeka malo azungu, anthu akuda amapita maskulu awo, anthu okuda amakhala m'madera awo. Nthawi zambiri munthu okuda akapezeka mbali ya azungu ndiye kuti akagwira ntchito. Azungu analolemera kwambiri, anthu okuda analosauka, ndipo amazunzika kwambiri. Zambiri zochitika zake ngati zofanana ndi mmene zilili mu filimu ya Sarafina Ichaita. De Steve Biko ngakhala amapeza kuti wajoina magulu ngati amene wawo opanga oppose apartheid, amapeza kuti magulu monso muliso azungu, ndipo azunguwo ndi amene ali ndi mphamvu kuposaso anthu okuda. Ndezinelezi zonena kuti sono mukhala bwanji ndi gulu lofuna kupanga oppose zinthu zoyipa pamene anthu omwewonso ali mugulu mwanu momwemo nkumakuponderezani mugulu momwemo. Nde Steve Biko anaona kuti kuli bwino pakhale ma organization ena onena kuti ndi anthu okuda kuchita fight for ufulu wa anthu okuda, osati kuti otsogoleredwaso ndi azungu omwewo. Ndi anapanga gulu lina lochedwa South African Students Organization mu 1968. Ndipo membership imapita kwa anthu okuda okhaokha. Nde amaonesesa kuti anthu adziwe kuti Yesu kuti adana ndi azungu ya. Ndipo amauza anthu ake amene amapanga nawo magulu akewo kunena kuti sikuti ntchito yathu ndi yodana ndi azungu. Ndipo atanaliso ndi ma friends achizungu, koma iwo amadana ndi kuponderezedwa ndi azungu. Ndi zomwe amazitsatira kwambiri, amazitcha black consciousness edi, zomwe amapanga promote. Maka chifukwa chonena kuti anayamba kuona kuti anthu okuda anayamba kudzionera pansi chifukwa choponderezedwa kwambiri, kunena kuti psychologically mmutumu basi no basi mangoziona kuti ayi ndife olephera, ndife basi anthu okuda nangati ani yet. Nde amafuna kuti achotse inferiority complex kamene koko, kunena kuti anthu okuda tiyambe kuziona mwa njira ina. Nde anapanga slogan yake amaitcha kuti black is beautiful. Nde boma la chizungu la ku South Africa nthawi imeneyo itayamba kuona kuti Steve Biko uja wayamba kutchuka, anthu ayamba kumutsata, anayamba kumutenga ngati chiopsezo, anayamba kumutenga ngati threat. Kenako anampanga bani mu 1973. Kunena kuti asiye kupanga china chicho, basi kumubloka kuti asapitirize zomwe akupangazo zisakule eti. Nenga khala anabanidwa, amapanga be pansi tizintchito tosiyana tothandiza anthu okuda, kupanga promote anthu okuda. Ndi amakhala akulandira ma threat eti. Nthawi zonse akati apangika anthu basi malandira ma threat kumadabwisa kuti angoopsezedwa. Kangapo konse anamutsekera popanda chifukwa. Nde mu August 1977 Steve Biko anamangidwa akuti fati anapanga violate banning order. Paja anampanga bani kuti asapangeso china chilichonse chokhudzana ndi kupanga promote zinthu zoti zokweza miyoyo ya anthu okuda. Ndi anamanga, anapanga violate banning order. Ndedi ngane kuti banning order inali ngati malamulo oletsa anthu okuda kupita malo ena ake, kuyankhula kapena kukhala gatherings, kukumana ngati timisonkhano chonje. Ndi anamangirira ma shackles, atamangirira anamuvula maliseche ndikumuyendetsa kuti anayenda 600 miles kuchoka city kupita city, kuchoka city kupita ina. Munthu imene yoyo atanalata mmanga zosakhala bwino zija, ndi anammenya kwambiri. Ndi pa 12 September 1977 atangofika ku Pretoria prison, Steve Biko atanadani anakomoka, kenako anali mukoma. Apolisi ananena kuti Steve Biko anafa chifukwa cha brain hemorrhage, kapena titi magazi mutu, akuti anagwa ndi kudzimenyetsa mutu wakewu mpaka nakufa. Akuti kaya anthu amakangana matani iye nkugwa, palibe weniweni amene anaona kuti chanchitikira Steve Biko ndi chani. Koma abale ake ndi ma witnesses ena anatsutsa kunena kuti no, munthu anali atavulala koopsa, anali kunena kuti nthiti zake zinali zothyoka, ndipo analoti wamenyedwa koopsa. Ndi anthu anachita accuse apolisi kuti anampanga torture. Mu 1977 momwemo boma linapanga hold inquest kufufuza kunena kuti
chanchitikira Steve Biko ndi chani. Ndi anapanga rule kunena kuti anafa mwangozi, inali ngozi anagwadi. Palibe wina aliyense amene anamangidwa ngati inangothera pompo. Kenako mu 1990 anapanga bungwe lochedwa Truth and Reconciliation Commission, TRC. Yonena kuti apolisi anthawi imeneyo ya muthawi ya apartheid amene anazuza ndi kupha anthu okuda akatani apite akaulule chenicheni chomwe chinachitika, akaulula zithera pompo, aliyense avomere kuti ine ndinalakwa ndinapanga zakuti, basi nkhani itha, ine ndinalakwa ndinapanga zakuti. Angakhale anthu ena anaphedwa anavulala miyoyo kusinthiratu ati akuvomera as long as anena zatha. Apolisi amene anali responsible nthawi ya Steve Biko ananena kuti ifeyo sitinamuphe, sizikudziwika kuti chinachitika nchani, anthu panali mpungwepungwe, anthu timalimbana gulu, ndi palibe amene anaona kuti chanchitikira Steve Biko ndi chani. Polisi uyu Gideon Neward adanaloyipitsitsa, ndi chifukwa chonena kuti sanavomere bwinobwino, bungwelo linakana kuwapatsa full amnesty. Analisiya kesi open kunena kuti chifukwa choti sanavomere kunena kuti chomwe chinachitika, kesi basi tiyisiya. Fa pamene nthawi imeneyoyo mmene anthu amaulula kuti zidi zinatere, basi akavomereza kuti wakuti tinampanga chipongwe zinatere, kesi imakhala kuti yatsekedwa, bola atani avomera. Koma awawa faiti sananene chilungamo, kesi ija panalibe zonena kuti kesi yathayi. Inalionera kuti anakhanga tayichita close koma osanena kuti yokhala yopanda conclusion. Nde pano mu 2025 kesi ija yatsegulidwanso, akuti ionedwenso ndipo achite investigate. Ndepa apolisi osewa amene anali involved analipo 6 amene anatsala ali moyo pakali pano alipo awiri okha, ndipo ali ma 80s zaka zawo. Nde ana ake a Steve Biko aonera kuti wangofuna kudziwa chilungamo kuti chenicheni chinachitikira bambo awo ndi chani, akuyenera kuyankha. Ndipo angakhale anakalamba azibambo awiriwo, maofficers-wo akuyenera kukatani kukayankha. Enda aonena kuti izizi ndi chifukwa chonena kuti afuna kuchita correct ma records, kunena kuti chilungamo chidziwike, chilungamo chisakwiriridwe. Ndipo chilungamo chikazanenedwa dziko lidzakhala ndi ufulu. Nde Steve Biko anaphedwa ali ndi zaka 30, kapena nena kuti anamwalira ali ndi zaka 30. Dzina lake limayimbidwa mnyimbo, linalembedwa m'mabuku, ma memorials. Ndi munthu amene dzina lake lilodziwika kwambiri mu fight for freedom ya ku Africa. Iyo ndi nkhani ya Steve Biko, zikomo kwambiri. Changes which are to come can only come as a result of a program worked out by black people. And for black people to be able to work out a program, they need to defeat the one main element in politics which was working against them, and this was a psychological feeling of inferiority.